Gente, vamos a mostrar un poco los pájaros. Acá tengo un jilguero, está re arisco, lo casé hace poco. Acá tengo un pintón, una trampera nueva que compré con carde, bueno, que se me murió. Está arisco también. Este es el jilguero de mi papá, se está largando a cantar. Está bastante manso, bastante tranquilo. Una hembra de mi sobrino. Bueno, allá tenemos uno de repique que se está queriendo largar a cantar. Blanquito, está bastante mansito, pero bueno, ahora está arrebatado. Acá tengo otro amarillo que casé, un botoncito de oro. La jaula que conseguí. Bueno, pues de a poquito se va amansando, va tirando de a poquito los puntitos. Acá tengo otro arisco, macho, todo macho. Y acá tengo, bueno, los guías. Amarillito guía y bueno, y dos hembras. Casé una hembra recién con la red libro, así que nada. Después voy a subir video de la red libro. Y bueno, acá están todos los pájaros. Teníamos más, pero bueno, teníamos un montón de cabeza, pero bueno, se fueron muriendo, se fueron vendiendo. Pasa que es muy delicado el cabeza, si no lo sabés tener, es muy delicado. Semejante campo, inmenso campo para cazar, así que nada.